Tektek mula ni gondang, serser mula ni totor, sise mula ni hata. Di apala partingkian on amangboru, di na laho marhata ma hita di hata sihabatakonta, di adat na dibuka ompungta sijolojolo tubu. Asa bisar mata ni ari, poltak mata ni bulan, pasahat hamu ma antong pinggan panungkunan. Gabe ma raja nami, raja bolon tulang na basa. Didok na tuatua do tutu i. Barisbaris ni gaja. Barisbaris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsuru raja, ingkon denggan do nioloan. Molo dung nioloan, tung godang do dapot pangomoan. Marhite on i pe, amangboru nami, pasahat hamu tu raja ni ulaonta i, tor adop be hamu tampukna i tu raja ni hulahulanta i. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru. Gabe, dison nunga dijalo hami pinggan panungkunan, pinggan pasu. Hupanangkok ma on, gabe pinggan na hot di hundulanna. Hot ma hita na marhulahula boru, Debata ma antong na mamasumasu. Emma tutu. Di pinggan na pinasahatmuna amangboru, i ma na marisihon boras sipir ni tondi, boras santi ma on, santi madingin, santi matogu. Pir ma tondi madingin, pir ma tondi matogu. Asa pir ma pongki bolbaol pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna amangboru, lujuluju ma panamotan. Emma tutu. Di ginjangna i muse amangboru, dipasahat hamuna, i ma napuran tiar, napuran siratarata. Hasomalan inanta soripada, di bibir do anggo tabona, di toruan do anggo daina. Asa napuran tanotano rangging marsiranggoman. Molo tung pe badanta padaodao, tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu raja nami. Di partingkian on muse amangboru, di ginjangna i dipasahat hamuna tanggotanggo na bolon. Asa maradophon ulaonta sadari on amangboru, lam tu tanggona ma hita na martutur, na marhulahula boru. Asa dangka ni ariarang mambahen tu paetnaeton. Tu dia pe hamuna amangboru mangalangka, sitongka ma panaetnaeton. Emma tutu. Di ginjangna i muse amangboru dipasahat hamuna i ma rupia ni pamarentanta, singkat ni ringgit sitio suara, sipalas roha ni amanta raja manggohi hajut inanta soripada. Didok ni natuatua, asa bagot na mahalto dolok di robean. Horas ma hami na manjalo, martamba ma di hamu pasupasu na mangalean. Emma tutu. Antong amangboru, asa lean hamu ma jo partingkian. Asa diparsolehon hami jo pinggan panungkunan na dipasahatmuna on. I ma di hami na marhahamaranggi pinompar ni ompunami si Raja Naiambaton i. Galak hamu amangboru, pasahat hamu ma bona suhut Sidabalok, anak niba ma manjalo. Gabe on. Tu dahang Sidabutar. Hu Sijabat. Hu Siadari. Tu Tamba Lumban Tongatonga. Tamba Lumban Tongatonga pinompar ni Dompung Munte Dolok Sanggul. Tu Tamba Raja Sitonggor, Sialagan Bonip sada ma bapa i manjalo. Tu Tamba Lumban Toruan, Ronatio Sidauruk sada ma bapa i manjalo. Hah? Tu Simbolon Tua, pasahat tu bapa on. Hu Saragi Tua. Hu Munte Tua. Hu Nahampun Tua. Pinompar ni Ompung Raja Sitempang. Boru Sidabalok. Boru Sidabalok. Sada ma hamuna manjalo, boru siopat ama. Boru hasian nami, boru Simbolon, i ma Pinta Ummasan, sada ma hamu manjalo. On ma di hamuna amangboru, silojaloja. Antong di partingkian on nunga be tahalashon i ma di saluhutna pinggan panungkunan na pinasahat ni raja ni amangborunta. Boha bapa, nga las rohanta, nga singkop hita dapotan bapa ate. Molo tung adong na hurang annon goran hamu. Didok ni na tua-tua, mandurung inna si dapot tu sibatu-batu. Molo dapot surung-surung denggan ma baenon tu lapik ni baju. Surung-surungkon ma bapa ate. Dos rohanta. Antong amangboru, asa sada hamu mangalusi sisungkun nami amangboru. Asa sada hamu mangalusi sisungkun nami amangboru, didok ni na tua-tua, ogung sabangunan na niula ma tapargonsi, sian pinggan panungkunan mulak ma tu hamuna gabe pinggan pangalusi. Gabe ma raja nami. Jadi santabi raja nami. Hami pe asa tong jo mangalap sangap tu angka dongan tubu. Gabe. I ma na gabe pinggan pangalusi. Jadi dos ma rohanta ate. Sipatio suara ni parhata ma on. Dos ma rohanta. Antong didok na tua-tua do i, nidurung inna pora-pora mangihut dohot sibahut. Molo dung adong angka silas ni roha jolo pinamasuk ma jo tu hajut. Jadi gabe ma raja nami, nga dos be roha nami di na laho mangalusi. Mauliate ma di hamuna amangboru. Nunga be amangboru taulahon ulaonta di na manogot ni ari nangkiningan di na marsiboa-boa i. Di tonga ni bagas nami amangboru, laos sian i ma hita udur. Mangudurhon i ma boru nami dohot anakmuna, manjalo pamasu-masuon parbogason parsaripeon sian tonga ni joro ni Tuhan i sian naposona. Jala nunga hundul hita amangboru di ginjang ni kursi na maratur, singkat ni lage tiar di bagas nimuna amangboru, asa tiar ma panggabean parhorasan di hita na marhula-hula boru. Jala nunga las roha nami manganhon indahan na las, sagat juhut na marlompan na tabo na pinasahatmuna amangboru. Didok ni na tua-tua, asa bagot nama halto dolok di robean. Horas ma hami na manganhon, martamba ma pasu-pasu di hamuna na mangalean. Emma tutu. Didok ni na tua-tua amangboru, jolo dinangnang do inna asa dinungnung. Jolo dipangan do inna amangboru asa na disungkun. Di hata ni sipanganon na nunga tarparsaulian nangkiningan amangboru. Dia ma hata, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na didokna. Tangkas ma tong amangboru marboa-boa di hata ni sipanganon i. Sidotdoti ma hami amangboru. Gabe ma raja nami, raja bolon, tulang ni bagas nami, bagas sibaganding tua nami. Anggiat ma tutu bagas pangalapan sangap on, bagas pangalapan pasu-pasu, bagas parmeaman ni anak, bagas parembasan ni boru. Digomgom Debata ma tutu saluhutna pangisina. Jala naung hundul hita tutu raja nami di bangku na maratur, singkat ni lage tiar. Asa anggiat ma lam tiar di saluhutna di hita angka panggabean, tiar nang di hita angka parhorasan. Jala naung marsipanganon hita tutu nangkin i raja nami, raja bolon, marhitehon indahan na las, marlompanhon juhut na marmiak-miak, dapot ma dohot minum aek sitio-tio. Raja nami, raja bolon, adong do hata ni na tua-tua na mandok, marbau tandok inna marbue holi-holi, godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Manumpak ma Amanta Debata sipanganon naung taparsaulihon nangkiningan, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipadindak panaili ma i sipaneang holi-holi. Asa dohonon ma songon hata ni situa-tua, sititi na sihompa, hodong na i gabe las ni ruma. Molo tung songon i pe sipanganon na boi tarpatupa hami nangkin i raja nami, tung Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ianggo hata ni sipanganon raja nami, panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate ma di hamu pe amangboru, di tingki sahat hami di pogu ni alamanmuna, diboan hami do i ma boras sipir ni tondi. Jala nunga dipasahat hami tu hamuna amangboru dengke na mokmok, dengke tio, dengke sahat, dengke udur. Sai anggiat ma amangboru tu joloan ni ari on, manang aha pe na pangidomuna tu Amanta na martua Debata, sai dipasaut ma i di bagasan hangoluanmuna. Ndang na mangkolit hami amangboru, molo tung pe holan i dope na boi tarboan hami. Songon parbue ni pir dohot dengke na mokmok, dengke na tio. Didokkon ni na tua-tua, asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami, Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Tangkas uju ni Purba inna, untangkasan do uju ni Angkola. Tangkas ma tong hita maduma, untangkasan ma tong hita mamora. Di sitangkas ni panggabean parhorasan i amangboru, tung tangkas ma tong amangboru nami marboa-boa. Sidotdoti ma hami. Gabe. Di na manangkasi ma tutu raja i di panggabean parhorasan. Alai parjolo ma mauliate godang hupasahat hami tu hamuna raja i, di holongmuna tu hami angka pamoruonmuna, songon naung tangkas tutu dihatahon raja i naung sahat tu hami, dipasahat nang angka inanta soripada nang angka nantulangnami, i ma tutu parbue pir boras siribur-ribur, parbue santi. Anggiat ma tutu songon tangiang ni hulahula i dapot di hami saluhutna angka pargellengonmuna. Pir ma inna tutu pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami saluhutna angka pamoruonmuna. Sai lujuluju ma tutu di hami angka pansamotan. Rajanami, raja bolon, suang songon i do nang taruli hami sombu siholnami marhitehon dengke naung pinasahat ni raja i, tung las rohanami, dohononnami ma songon hata ni natuatua, bagot do tutu na marhalto rajanami, dolok do na marubean. Ba horas ma hami na manganhon di angka pamoruonmuna, sai lam tu gandana ma di hamu rajanami di na mangalean. Rajanami, raja bolon, di na manangkasi raja i di panggabean parhorasan, di naung tangkas tutu rajanami na sogot, di na ro hami tu bagas ni raja i na marsibuhabuhai hita. Anggiat mamuhai angka na uli, mamuhai di angka panggabean, mamuhai di angka parhorasan di angka ulaonta. Jala naung rap udur hita di na mangudurhon anak dohot boru ni huria i, i ma anaknami naung gabe helamuna, borumuna naung gabe parumaennami, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas ni joro ni Tuhanta marhitehon naposona. Di bagasan tingki on pe tutu rajanami naung hot ripe nasida. Marhitehon i ma rajanami, udut tusi naeng ma hami na gabe pasahathon adatnami, adat na gok. Rajanami, raja bolon, di angka mingguminggu naung salpu, di na ro hami tu bagas ni raja i, i ma songon na marpudun saut sinamot ni boru ni raja i. Dipangido raja i do disi piga ma horbona, piga lombuna, piga hodana, sadia godang rante masna, nang songon i ma nang rupiana. Alai lambok pusu do rajanami di na mangolophon di elek pangidoannami, i ma marhitehon sinamot ni borunami, molo tung pe disi lombuna, disi hodana, disi horbona, disi nang masna, nang rupiana. Na sahali mangelekhon hami, sahali manombahon hami rajanami, hibul songon parsimboraan, marhitehon ringgit sitio suara, rupia na bolak na pinopa ni pamarenta, godangna 15 juta 400 rajanami. Di hatiha i naung hupasahat hami 14 juta 400. Jala nang di bagasan tingki on ma rajanami, na naeng pasahatonnami sinamot ni boru ni raja i parumaennami na hurang gok, i ma 1 juta nai. I ma sitangkasna panggabean parhorasan. Raja ni hulahulanami saluhutna. Tajalo ma raja bolon ate. Raja ni dongan sahutanami. Tarjalo ma ate raja bolon ate. Las rohanami di apala partingkian on. Didok ni natuatua, pitu lilinami paualuhon jugionnami. Nunga uli be nipinami, adong hamu amangborunami pangaloaloonnami. Pasahat hamu ma na gok sian i. Gabe. Jadi suang songon i ma di amangborunami. Pasahat hamu ma sinamot ni parumaen na so gok dope, 1 juta nai. I ma rajanami. Nga pas on amangboru. Molo hitungannami nian ala otak Jepang do ipake hami, hurasa nga pas, alai pe ndang salana tong patangkas raja i. Pos do rohanami, ndang na hulinghuling na nilangkothon. Ai di lambungmuna tulangmuna si Jabat. Mabiar do iba mangigil on. Alani do rajanami, ai hami pe hurang mabiar do hami mangurui. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta siopat ama, si Raja Naiambaton, raja ni hulahulanami, raja ni dongan sahuta, raja ni borunami. I ma songon sinamot di borunta, paribanmuna, beremuna, pahompumuna raja bolon. I ma godangna 15 juta 400. Di tingki haroro ni amangborunta, i ma di na marpudun saut, dipinasahat do patujolo ni sinamot i godangna 14 juta 400. Di apala partingkian on dipinasahat ma, i ma panggohina 1 juta nai. Songon i ma songon na boi paboaon hami di hamuna saluhutna, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni hulahulanami, raja ni dongan sahutanami. Antong amangboru, di apala partingkian on nunga las be rohanami manjalo panggohi ni sinamot ni borunami i. Didok ni natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe amangboru, nunga tangkas hamuna marsipaolooloan. Asa binanga na Purbatua tu dolok ni Tarabunga, asa husanggar ma Ambaroba, hulumbang ma nang satua, asa sinur ma pinahanmuna, gabe na niula tanganmuna. Horas ma na di pardalanan, mangomo ma partigatiga. Na di pangarantoan pe amangboru so adong manang mahua. Jala saluhutna pinomparmuna amangboru diramoti Tuhanta. Didok ni natuatua, di hamuna laengku dohot di hamuna ibotongku. Tangkas do di apala partingkian on, molo tung pe hudok huling-huling na nisilangkothon, tanda do holongmuna maradophon hami, i ma pinompar ni ompunami si opat ama si Raja Nambaton i. Dijujui hamu do, ditiroi hamu, jala dipasaut hamu do. I ma anakkonmuna di na mangalap boru ni si opat ama i, boru ni siampudan i, boru Sidabalok. Dohononnami ma di hamuna laengku dohot ibotongku, asa andor hadungka ma inna patogutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamuna lae dohot ibotongku, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa sahat ni solu sahat tu bontean, tu Tigaras toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat be panggohi ni sinamot ni borunami tu adopannami, i ma hulahulamuna marga si opat ama si Raja Nambaton. Sai sahat ma i tu panggabean parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu, rajanami. Antong di hamuna inanguda, on ma songon panggohi ni sinamot ni borunta. Didok ni natuatua, amporik marlipik, onggang marhabang. Gabe do parboli na otik, gabe do parboli na godang. Halashon ma sinamot ni borunta on. Antong inanguda, paherbang ma handehandemi, jalo ma songon sinamot ni borunta on. Las ma rohanami di amangborunami, di nangkin amang on, ndang pola be nian sungkunonnami marga hamuna raja bolon. Artina na jolo nunga dipasahat hamuna, i ma tintin marangkup di hami marga Sijabat, di tingki amang lae dohot ibotonami on saut. Di partingkian on pe, ro do hami dison anggi dolimuna, i ma marga Sidabalok si opat ama parna. Balga do hahadoli, dijalo hami songon sinamot ni borunta i. Jala di partingkian on hahadoli, naung pasahatonnami ma on di hamuna. Didok ni natuatua, dangka do dupang, amak do rere, anak do anggo tulang, among, anak do anggo bere, among do anggo tulang. Di apala partingkian on raja bolon, molo tung pe hamu di ulaon ni i ma beremuna helanami dohot borunta marsogot, molo hamu di jolo hami ma di pudi, molo hami di jolo hamu ma di pudinami, molo rap di tongatonga hita raja bolon, rap patingkoshon hita di ulaon ni i ma beremuna helanami dohot di borunta. Antong di partingkian on didok ni natuatua, asa sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon on na boi tapasahat hami sinamot di borunta i, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasu. Pasahat ma, baen hamu saotik musik i. Gabe amang, gabe. Songon i ma di robean, horas ma na manjalo, martamba ma pasupasu di hami na mangalean. Pinasahat ma tu hamuna hahadolinami. Mauliate ma di Tuhanta. Nang songon i di parsaoranta di ulaonta di bagasan sadari on. Las songon i ma di hamu anggi parhundulnami, raja i Sidabalok. Gabe hahadoli. Jadi sangap do hami tutu dibahen hamu songon haha parhundulmuna marhite jambar juhut dohot sinamot na gok i. Godang otik tutu sinamot i, borunta i dibagi hamu do tu hami songon tanda naung sisada boru hita di sadari on. Jadi songon i ma tutu di berenami naung gabe helamuna. Naung songon i ma gabe borunami, adong ulaon di tongatonga ni berenami, i ma helamuna on, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Jadi di angka ulaon las ni roha dohot ulaon na marragam i, dison nunga dipasahat hamu tu hami jambar tintin marangkup, antong do ma hata pasupasuan, asa harbangan ma leangleang, songgop ma di dolok ni Siambalo. Horas ma di hamu na mangalean, suang songon i ma di hami na manjalo. Jadi di hamu laengku dohot ibotongku, sonari ala ngasa na gabe borunami, boru Matondang ni omborungkon, hubaen ma jo sipir tondi. Maju hamu, maju hamu na dua. Jadi pir ma boru, boru Matondang ma ho satonga. Molo di marga Matondang da boru da. Jadi asa andor hadungka ma i ma togutogu ni horbo, jala andor hatiti ma togutogu ni lombu. Pengpeng saur matua ma hamu laengku dohot ibotongku, paihutihut pahompu sian berengkon dohot sian borungkon. Emma tutu. Jadi di berengku dohot di borungku, di berengku dohot di borungku, ndang boru ni ise pe dialap berengku. Emma tutu. Jadi dibahen i di ho boru, boru Sidauruk. Molo di jabunami, ho boru Matondang ma ho. Da boru? Jadi boru, molo adong di angka na hurang lobi pambahen ninna on berengkon, unang ingkon tu marga Sidabalok mangalualu, tu jabunami ma ho ro tu marga Matondang da boru. Songon i ma. Jadi asa songon nidok ni umpama ma dohononku tu hamuna, asa giringgiring ma hostahosta tu horas ni singkoru, asa tibu ma hamu mangiringiring dohot mamarompa ompa dohot boru. Emma tutu. Di ginjang ma arirang, di toru ma panggonggonan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimuna ma masigomgoman. Emma tutu. Sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sai leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma. Songon i ma. Mauliate ma. Mauliate di hamuna hahadoli, di meme sada anak, sisada boru do hami di ulaonta sadari on. Antong molo adong di angka permasalahan alani dienek jabu ni bapa, unang ro ho ate, ingkon jabu ni bapam do, i ma marga Matondang ate. Ate boru ate, dok hamuna helangku. Jadi di apala partingkian on di hamuna parmusiknami. Gabe ma gabe. Asa songon manjalang hami, i ma di tulang ni helanami marga Matondang. Baen hamu ma musik na hombar usik. Gabe ma gabe. I do, tae baso. I do, tintin marangkup. Santabi damang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, tongtong dongan sahuta. Na ro tu pesta uju di adat nami on. Tapauli. Sadari on, nunga ijangkon hamu boru nami, hela, parumaenmu, anakmu, hela nami. Jadi songonari pe, dohononku ma sada umpasa, andor hadungka patogutogu lompu. Saur matua ma ho, ito dohot ho lae, sahat patogutogu pahompu. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Taon ni Tigaras. Sai sahat ma ulaon sadari on. Sahat horas-horas. Sahat tu panggabean. Muna laengku dohot ibotongku. Di apala partingkian on ro hami, i ma hulahulamuna siopat ama. Ndang pe saonari ditanda hamu, i ma holong nami na marboru. Molo di tonga ni bagas nami boru siopat ama do anggo boru Matondang on. Di apala partingkian on, dipasahat hami ma ulos pansamot di hamuna lae dohot ibotongku. Diunduti hamu do, i ma ianakhonmuna mangalap boru ni siopat ama i. Dison dipasahat hami ulos na ganjang sitorop rambung. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami di hamuna lae dohot ibotongku, las ma rohamuna manjalo. Di ibotongku, sadari on nunga be dijangkon ho, i ma boru nami boru Sidabalok na gabe parumaenmu. Ianggo roha boru ni siopat ama ndang be dohononku saonari nunga ditanda itongku. Tarsongon dia parrohahon ni boru siopat ama. Elek ma, boru Sidabalok i, ajari ma, molo tung pe na sala di angka pangalahona maradophon hamu simatuana. Nunga tangkas diboto hamu holong ni boru Sijabat, martamba do boru siampudan i, i ma boru ni Sidabalok i. Di partingkian on didokhon hami ma songon hata ni situatua. Asa andor hadungka ma inna patogutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu ni horbo. Pengpeng saur matua hamu lae dohot ibotongku, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa sahat ni solu sahat tu bontean tu Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma ulos pansamotan di hamu, sahat ma hamu tu panggabean, parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi songon i di hita bapa, molo tung pe holan inami. Baen hamu gondang na umbarusi. Gabe. Etong ma omakmu simatuami. Molo adong na sala, dapothon ma angka amangmu. Ndang na jonok-jonok be ho tu au be ho, molo adong pe na sala ni hela i ba tu dapothon ma angka amangmuna, tintin marangkup nangkin i. Hudok ma ho sada umpasa, bulung ni laklak ma tubuan singkoru. Di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho hela dohot boru, donganmu saur matua. Gadong ni Papua ma ihut tu bagas sirang. Sahat ma hamu saur matua, dung na suda sirang. Jadi boha di ho? Mandok mauliate ma hita tu Tuhan, ala ni lehon do hahipason di hita, di hita na ulaon on, di bereng hami. Jadi ho Pita, au mangido gomos. Unang pailahon ho tu jolo ni natuatuam. Denggan ho, denggan marroha. Au mangganti do nian au. Alai hupature do denggan. Ingkon denggan ho marnatuatua, age tu au. Suman ho. Songon i ma ho hela, nga diboto ho pangganti do au. Alai denggan ho dohot marsimatua. Songon i ma hata. Olo ma, olo ma. Dohot di hamuna borungku. Ianggo si Victor on, tangkas do di hata Victor, au ian do guru lesmu ate. Molo lotak-lotakku nga dirasa ho ate. Alai sahat do gabe do amang. Au ian do guru lesmu. Au do mangajari ho dohot abangmu si Jepri. Molo diingot ho dope tingki i. Alai pos rohangku jadi do songon tangiangmi, jadi do songon pangidoanmi. Di apala partingkian on, naek ma pangkatmu di hami siopat ama. Anggo natorasmu natuatuam on berenami do i. Anggo di ho borunami do ho. I ma boru ni Sidabalok siopat ama i ate, amang, di ho amang hela. Jadi di ho boru, songon nangkiningan didokkon ni inanguda, ingkon ho do marsogot manogu i ma helangkon tu jolonami marga Sidabalok siopat ama. So tung dibaen ho pamisah. Artina ingkon ho do marsogot pasangaphon i ma natuatuam maradophon bapaudangku dohot inangudangku. Molo tung pe na pangganti boru Situmorang on, ihophop do hamu ganupan na gabe ianakhonna dohot boruna. Gomos hupangido ingkon sangap do baenonmu. Ho do manogu songon helanami on. Pajenek ma tu Sidabalok, pajenek ma tu Naibaho, pajenek ma tu Matondang. I do tutur di hita boru, asa tanda ho boru ni raja. Didok ni natuatua, pongkan ninna di Ajibata, onan di Tiga Raja. Ingkon burju do ho marroha, asa tanda ho boru ni raja. Emma tutu. Di apala partingkian on pinasahat hami ma ulos tu hamuna. Dohononnami ma songon hata ni situatua. Asa dangka ni ariarang ma peak di tonga ni onan. Badanmuna so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgom. Dangka ni ariarang baen panjangkitan ni si Jakeus. Tu dia pe be helangku mangalangka dohot borungku, sai tongtong ma diramoti. Emma tutu. Asa tubu ma singkoru di dolok ni Purbatua, sai tubuan anak tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Dison dipasahat hami ulos hela di ho, i ma J Victor dohot ho di ho Pinta. Didok ni natuatua asa sahat ni solu sahat tu bontean tu Tigaras. Sahat ma ulos hela on di hamuna, sahat ma hamuna tu panggabean parhorasan. Di amang parmusiknami. Gabe amang parmusik. Hela. On ma damang, hela. On ma mandar hela. Jadi burju ma ho ito. Marada, unang buat tu parjujian on da ito. Denggan hamu maradophon hami angka natuatuam. Au mangido gomos, holan i do pangidoanku. Jadi denggan do hamu hubaen, ingkon denggan do baenonmu tu au dohot tu bapakna, da. Mauliate ma. Maradat do baenonmu ulos on da ito. I do, ingkon maradat do ho amang hela ate, baen hamu. Ulos hela. Di Tuhan i, dung so boi sirangkon i, pos ma roham, inang parumi, dongan Tuhan saluhutna. Di Tuhan i. Otop hita. Sebenarna marpingkir do au, hupingkiri do kehidupan on. Alai tung ho ma marpingkir tu au. Molo na denggan do hubaen, ingkon denggan do jaloonku sian hamuna. I do, holan i do permintaanku na mangolu on. Au, diboto hamuna do, so hupaboa pe nga huboto hamuna. Jadi hita unang mangalo tu natuatuam na sipudua. Ingkon denggan ho hubege. Unang gabe dokkon au pengganti na kalon. Jadi on ma do. Las do rohangku. Gabe inang, gabe inang. Buka ma do. Aha naeng sipasahatonmu? Buka ma. Pasahat ma. I do, baen ma jarim inang. Buat ma sian omakmon. Las ma roham. I do. Molo so siap so baen. Olo. Las ma roham inang da. I do. Tondi, tondi tu roha, anggo tu roha. Songon sinaibaho. Songon sinaibaho raja oloan. Jadi songon i ma amangboru, nunga singkop be pasahat hami i ma ulos las ni roha saluhutna so adong na marungut-ungut. Pos rohanami di hamu na tu joloan ni ari on amangboru. Gabe. Songon didok ni natuatua, dangka ni ariarang baen panjakitan ni si Zakeus. Tu dia hamu amangboruku mangalangka, tusi ma dapotan dalan diramoti Tuhanta Jesus. Emma tutu. Amangboru, dison dipasahat hami ulos sitorop rambu. Unang bereng hamu sian ulos on amangboru ate. Bereng hamu ma sian las ni rohanami na pasahathon. Molo tung pe na hurang singkop, hurang bagak, hurang denggan ulos on, pos rohanami mardangka i na jabijabi, marbulung do anggo situlan. Marpangidoan hami tu Amanta na martua Debata, saluhutna haha na dipangido rohamuna, sai tongtong ma dipasaut Tuhan. Emma tutu. Sahat ni solu sahat tu bontean tu Tigaras, dipasahat hami ulos on tu hamuna. Sahat ma hamu tu panggabean jala tu parhorasan. Baen hamu. Selamat menempuh hidup baru, Ito, sama Lae. Semoga rumah tangganya menjadi tiruan buat keluarga Naibaho. Ito, kita udah terlalu banyak miskomunikasi kulihat. Ya. Mungkin karena kamu masih belum berumah tangga, pemikiranmu masih pingin bebas. Sekarang kamu udah ada rumah tanggamu, kurangilah itu, lebih dewasa lagi, hubungi keluarga semua. Selamat berkeluarga ma da. Nangis kemarin, Ompung. I do. Kamu nggak ada teleponnya. Nggak pernah ngasih kabar. Telepon lah, Ito, ya. Tulang. Jangan lagi berpikir yang ke mana-mana. Bapak udah semakin tua, sakit-sakitan. Kamulah yang dekat di sini. Kamulah yang lebih memerhatiin orang bapak sama mama ya, sama amangboru namboru. Jangan dibeda-bedakan. Ya toh ya. Ya, sama semua keluarga kita yang di Perawang ini. Ingat semua yang di sini. Ya, udah banyak bantu bapak. Ya, dari pernikahanku. Angka bapatua kita ini sama orang namboru. Mauliate ma sude angka bapatuaku dohot namboruku, omak tua. Puki punguan siopat ama. Ima tutu. Punguan Parna, unang lupa hamu. Da, didok ni natuatua, timpa alu inanta gading, ho anok pamaluna. Gabe. Hatop ma nian boru dohot hela nami on mangabingabing, anak ma na gabe boru. Antong di hamu parmusik nami. Gabe. Asa tanda pinompar ni si Raja Nambaton i, baen hamu ende na balga i, ende Parna i. nami, santabi jo. Nya bahagia sampai beranak cucu. Amin. Permintaan teman-teman kita semua di sini, sekalipun kita memang hampir banyak 200 lebih, tapi karena situasi dan kondisi, inilah yang bisa mewakilkan dari PT Tuah Melayu, ya. Pesan dan harapan kami teman-temanmu di sini, andalkan Tuhan di tengah-tengah keluargamu, Dek, ya. Amin. Selamat menempuh hidup baru. Amin. Jadi buat hamu parmusik nami, asa masuk ma hami tu dongan sakarejo nami. Siap. Baen hamu nama lagu Pak Tengku Muhammad, Perahu Cinta. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Hulahula naposo Silalahi. Asa mangarade ma hamu raja nami. Pangidoan nami, asa sisada haroroan ma saluhutna hulahula nami. Sian toru sahat tu ginjang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling. Raja nami. Ipinta ma gondang, Amang, ipinta. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, Ompung. Ala ro ma hami laho pasahathon ulos tu bere nami, bebere nami. Baen damang ma musik na hombar tusi molo boi. Baen ma Pulo Samosir. Pulo Samosir do, haroroanku Samosir do. I do asal huseton ibotongku, saleleng ngolungku. I do asal huseton ibotongku, saleleng ngolungku. I do husaki, pangketeanku hau. Ro di Sihasan, Bang Ewe Bawang, anak do pinahan di dolok i. I do Sihasan, Macet, macet. Sedikit titipan dari Ompung ya. Adong buka tutup. Tidak. Dok suratna da. Kau sudah lama nggak hubungan sama Ompung. Ompung sudah kangen sama kamu, Nang. Dia nggak bisa ikut karena sudah tua. Sebenarnya dia minta ikut, tapi nggak kami kasih karena sudah tua. Jadi dibilang, "Nggak usahlah ulos kukasih. Inilah kadoku sama si Pita. Biar ada ingatannya nanti sama aku," katanya. Jadi kata Ompung, "Walaupun sedikit ini, terimalah, selamat berbahagialah kalian berdua ya, Mang, ya." Tadi sudah banyak nasihat pendeta sama kalian. Itunya semua dasar rumah tangga. Dalam rumah tangga memang tidak ada yang tamat, tidak ada. Selalunya ada yang kurang. Tetapi di kekurangan itu saling mengisi. Itulah harapan Ompung, harapan Tante, harapan keluarga semua Silalahi. Walaupun sedikit itu, terimalah dengan senang hati. Nggak kau pakai pun nggak apa-apa sekarang, tapi nanti. Musik. Iya. Hitam manis. boru Silalahi. Gabe tongkonan. Horas. Nah, ima matondang jala sijati ma. Jadi molo sidohononku tu hamu laengku, ba andor hatiti ma togutogu ni lombu. Andor hatiti ma togutogu ni lombu. Ado, ado, patogutogu pahompu. Jadi penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku. Paihutihut pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jala songon i ma di ho bere. Sonari nga dison hami tulangmu na mamereng na mangkalashon, i ma di pesta naung manjalo parbogason nangkin sian bagas joro ni Tuhanta. Jadi sidohononku tu ho bere, songon na nidok ni natuatua, asa tongtong ma sitiruon keluargamuna, rumah tanggamuna sahali on di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Hamu na marrumah tangga ingkon masianjuanjuan. Emma. Jala sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma annon ulos tu hamu berengku dohot tu borungku. Sahat ma panggabean parhorasan tu joloan on. Emma tutu. Mauliate. Ia. Amang pande nami. Gabe Pak Lubis. Ompu Pakar. Naeng pasahat ulos ma hami tu bere dohot ibebere nami. Pos do roha nami songon na nidok ni pandita, na so jadi sirang anggo so sinarang ni hamatean. Ndang boi marsirang. Amin. Jadi baen damang ma jo laguna Unang Tinggalhon Au Ito. Unang tinggalhon au ito. Ulina lagu. Jadi hita siopat ma di pudi ni matondang. Di pudi ni matondang do siopat ma. Di hati ini. angka sahat pasupasuan na denggan, angka na pinasahat ni tulangmuna dohot angka na marholong ni roha di hita saluhut. Jadi sonari pe di ho bere dohot di ho boru, toguon nami ma hami tu bagas ni tongamuna. Songon i ma. Baen ma musikna i, parmusik.